Национ музей тагъд йӕ дуӕрттӕ бакӕндзӕн. Цалцӕджы куыстытӕ сӕйраг бӕстыхайы ныридӕгӕн фесты. Музейы йӕ ног сӕргълӕууӕг Къубалты Валерийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, кусын райдайдзӕн 35 декабры. Ӕрбацӕуджытӕн сӕ бон фенын уыдзӕн ӕрмӕст фыццаг уӕладзыджы цы равдыст ис, уый. Арӕзтадон куыстытӕ музейы цӕудзысты иннӕ аз дӕр. Фондты ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ сногкӕнынады ӕрмадзтӕ дӕр цалцӕггонд ӕрцӕудзысты. Уымӕй уӕлдай ма музейы арӕзт ӕрцыд ӕдасдзинады нырыккон системӕ. Бахъуаджы сахат зынгсирвӕзт хуыссын кӕндзысты донӕй нӕ, фӕлӕ газӕй, цӕмӕй экспонаттӕ хъыгдард ма баййафой. Музей сцалцӕг кӕнынмӕ федералон бюджетӕй ацы аз радих кодтой 90 милуан сомы, республикӕйы бюджетӕй та авд. Иннӕ аз ма 65 милуан сомы хъуамӕ бахардз кӕной ног ифтонггӕрзтӕ балхӕныныл ӕмӕ арӕзтадон куыстытӕ фӕуыныл. Музейы директор куыд загъта, афтӕмӕй фыццаг уазджытӕ фендзысты скифты сызгъӕринты равдыст. Куыстӕн ис тынг бирӕ, уымӕн ӕмӕ уыцы куыст у зынаргъ ӕмӕ нӕ бон республикӕйы нӕ уыдис кӕнын, уымӕн ӕмӕ фадӕттӕ нӕ вӕййы уыцы хъуыддагӕн. Каникулты рӕстӕг та сабитӕ цӕудзысты лӕвар, ӕмӕ сӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Уыдзӕн дзы сыгъзӕрин скифаг дзаумӕттӕ, сӕрмӕтаг дзаумӕттӕ, ну, цыдӕриддӕр нын диссагӕй уыдон равдисдзыстӕм, куыд у нӕ бон, афтӕ. Стӕй музей куы сцӕттӕ уа, уӕд бынтон хорз уыдзӕн.